Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia. Acclamez le Seigneur de l'entière, servez le Seigneur dans l'allégresse, allez à lui avec des chants de joie. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, alléluia. Hymne au Dieu immortel, page 20. Dans ta chair pour tous les hommes, resplendissant de gloire pour tes fidèles. Celui qui a créé a eu comblé la gloire, tu habites avec lui l'obscurité de cette nuit. Soleil couchant, l'homme inextinguible, tu nous attires à toi, resplendissant de Psaume 72. Seigneur, nous avons
Mais enfin, Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus, mon pied bronché, rien aimait pas glisser. Envieux que j'étais des insensés, en voyant le bien-être des impies. Pour elle, moi, le tombeau, rien dans ta riche pestance. De la belle et les hommes, ils sont absents, avec Adam, ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil et l'inconnu, la violence, le vêtement qui les couvre, la malice, la sorte, la graisse, l'artifice, le déborde du cœur. Ils régalent, ils prônent le mal, hautement ils prônent la force. Leur bouche s'arroge le ciel, et la langue s'ébat sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez, ce sont les amis, et tranquille toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder la cœur pure, lavant les mains dans l'innocence? Quand j'étais frappé tout le jour, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. Esprit. Oh,
Cantique d'Amos, page 328. Oh, ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai la ruine. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquière toutes les nations qui m'ont appartenu. Pour la crée du Seigneur, voici venir les jours où la rose et moisson pressoir et semailles se suivront le près. Les montagnes laisseront couler le vin nouveau, toutes les collines seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées et les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre. Psaume 145. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. De Saint Bernard, au XIIe siècle, dans la détresse, je suis avec lui. Dans la détresse, je suis avec lui, dit Dieu,
Et moi, alors, que souhaiterais-je d'autre que la détresse? Pour moi, me tenir tout contre Dieu, c'est mon bien. Et non seulement cela, mais mettre mon espoir dans le Seigneur Dieu. Car, dit-il, je veux le délivrer, le glorifier. Dans la détresse, je suis avec lui. Je mets mes délices, dit Dieu encore, à être avec les enfants des hommes. Emmanuel, Dieu avec nous, il est descendu pour être près de ceux dont le cœur est en détresse, pour être avec nous dans la détresse. Mais il y aura un jour où nous serons emportés à la rencontre du Christ sur les nuées pour être toujours avec le Seigneur. Si toutefois nous avons soin de l'avoir toujours avec nous comme compagnon de route, lui qui nous donnera en retour la patrie, mieux lui qui sera alors la patrie, pourvu que maintenant il soit la route. Il est bon pour moi, Seigneur, d'être dans la peine, pourvu que tu y sois avec moi. Cela me vaut mieux que de régner sans toi, de me réjouir sans toi, d'être sans toi dans la gloire. Mieux vaut pour moi de me serrer contre toi dans la détresse, de t'avoir avec moi dans le creuset, que d'être sans toi, même dans le ciel. En effet, qu'aurais-je dans le ciel? À part toi, quel désir ai-je sur la terre? L'or est éprouvé dans la fournaise et les justes dans la tentation de la détresse. C'est là qu'au milieu de ceux qui se rassemblent en ton nom, tu te tiens, comme autrefois avec les trois enfants. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Personne ne pouvait passer par ce chemin. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Comme Jésus arrivait sur l'autre rive du lac, dans le pays des Gadaréniens, deux possédés sortirent du cimetière à sa rencontre. Ils étaient si méchants que personne ne pouvait passer par ce chemin. Et voilà qu'ils se mirent à crier : « Que nous veux-tu, Fils de Dieu ? Es-tu venu pour nous faire souffrir avant le moment fixé ?» Or il y avait au loin un grand troupeau de porcs qui cherchait sa nourriture. Les démons suppliaient Jésus : Si tu nous expulses, envoie-nous dans le troupeau de porcs. Il leur répondit : Allez-y. Ils sortirent
et ils s'en allèrent dans les ports. Et voilà que du haut de la falaise, tout le troupeau se précipita dans la mer, et les ports moururent dans les flots. Les gardiens prirent la fuite et s'en allèrent en ville annoncer tout cela, avec l'affaire des possédés. Et voilà que toute la ville sortit à la rencontre de Jésus. Et lorsqu'ils le virent, les gens le supplièrent de partir de leur région. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Car il a dit par la bouche des saints, ce d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham de nous donner la franchise de la crainte et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face. Petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Amen. D'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs.
Père, en ton Fils Jésus, notre Pâque, tu nous libères de tout ce qui nous sépare de toi. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Tu as voulu, Seigneur, qu'en recevant ta grâce, nous devenions des fils de lumière. Ne permets pas que l'erreur nous plonge dans la nuit, mais accorde-nous d'être toujours rayonnants de ta vérité. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.